Videoya başlamadan önce çok güzel bir 6 efsanevi hesap çekilişimiz var arkadaşlar. Hesabımızda 5 efsanevi vardı fakat geçen elektro büyücü düşürdük ve hesabımızda 6 tane efsanevi oldu. Çok güzel bir hesap. Hesap 10. arenada arkadaşlar ve efsaneleri birbirinden farklı. Çok güzel bir hesap. Katılmanızı tavsiye ederim. Nereden katılabilirim diyorsanız açıklama kısmında bir çekiliş linki var. Çekiliş videosunun linki var. Oradan katılabilirsiniz. Dediğim gibi çekiliş linki açıklama kısmında, kesinlikle katılmayı unutmayın. Şimdi hemen videomuza geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Clash Royale'in yeni bölümüyle daha birlikteyiz. Bugün yine çok güzel bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün çok değişik, hiç kimsenin yapmadığı yeni bir içerik arkadaşlar. Hemen şu ücretsiz sandıkları açacağım. Bu arada videoya başlamadan önce bir şey daha demek istiyorum. Kanalımıza abone olup videoya like atan herkesi inşallah ilk açtığı sandıktan istediği efsanevi çıkar diyorum arkadaşlar. Ve ekranda da gördüğünüz gibi kanal bereketli, bayağı bir kişiye çıkmış. Bunu yorumlarda da görebilirsiniz. Kesinlikle abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Deneyin, size de olacağını düşünüyorum. Şimdi ücretsiz sandıklarımızı bir açalım. Domuz binicisi çıktı, tamam. Minyon sürüsü falan çıktı. Bir de keşke bize Efsaf Atlas'tan. Şimdi arkadaşlar bugünkü içeriğimiz ne olacak? Bugün efsanevi sandık düşüren çocukları inceleyeceğiz. Bunu belki büyük YouTuber'lar tarzında da yapabilirim. İstiyorsanız yapabilirim arkadaşlar. Elimde bayağı bir video var. Bu serinin ikinci bölümü için de elimde yeterli kadar video var. Çok güzel bir like gelirse ikinci bölümünü çekeceğim bu serinin ve üstteki ankete de katılmayı unutmayın. Bu aralar böyle videolar çekiyorum çünkü çok seviyorsunuz ve kanalımızda bayağı bir gelişiyor arkadaşlar. Sizce böyle içerikler devam etsin mi? Gene gameplay falan gelecek. Gameplay aslında ben çok çekmiyorum. Çok değişik şeyler yani yapılmayan şeyler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü daha çok beğeniyorsunuz. Değişik içerikler oluyor. Dediğim gibi bu sefer böyle bir şey oldu. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarda da bir yorum bırakacağım, altına da sizce devam gelsin falan onun tarzında şeyler yazarsanız memnun olurum. Şimdi hemen videomuza geçelim. 99 kalmıştı, şimdi 31 kaldı ama kesinlikle alacağız. Kesinlikle bek. Ne oluyor lan? Neyse, yok aldık abi. Aldık abi, neyin kafası? Oyun kafası. Neyse, ne saçmalıyor. Efsanevi sandık. İnanılır gibi değil. Şöyle SS alalım. Wow. Vay be. Efsanevi sandık. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Bakın, son saniye. Şimdilik. Abi 5. saniyede aldım. Biraz daha geç atmak gerekirdi. Efsanevi sandık geldi. Abi. Lan. Efsanevi sandık geldi. Yemin billah. Arkadaşlar. Varsa da biz hemen şu kuleyi alalım. Hadi koş. Bir dondurma attım ve zaten maçı kazandık arkadaşlar. Hemen şuradan tebrik edelim. İyi oyundu. Efsanevi sandık arkadaşlar. Arkadaşlar, efsanevi sandık geldi. Bu büyük bir şey. İnanamıyorum. Oha, çüş diyorum. Arkadaşlar, efsanevi sandık. Oha. İnanamıyorum. Arkadaşlar, anlamadım video için mi oldu bu. Ama şu an gerçekten efsanevi bir şekilde mutluyum arkadaşlar. Öyle bir mutluyum ki efsanevi sandık geldi. Bir kart efsanevi. Arkadaşlar çok iyi level. Çok iyi. Hadi lütfen, zaten bir iki vursa tam bir iki vurmalık o. Bakın, görüyor musunuz? Ona karşı minyon sürüsü gelecek ve arkadaşı da aldık arkadaşlar. Aldık arkadaş ne ya? Şöyle bir ağlayalım. İyi oyundu. Efsanevi sandık geldi. Video şansına efsanevi sandık geldi.
Beyler efsanevi sandık geldi. Ana! Efsanevi sandık geldi ya. Abi. Ana! Of. Vallahi çok istiyordum ya. Bir tane efsanevim vardı. Yemin ediyorum çok mutlu oldum. Abi efsanevi sandık geldi. Bir madencim vardı. Of çok iyi ya. Abi çok mutluyum. Abi yalan atmıyor. Efsanevi sandık ya. İlk defa çıktı. Hiç yani kapışma da olmadı ya. Sıfır kapışma ya. Al kardeşim. Bir bak ben mini pekka hiç vuramadı. Yani çok basit aldık. Öyle diyeyim. Efsanevi sandık. Efsanevi sandık. Arkadaşlar. Efsanevi sandık. Gerçek olamaz. Efsanevi sandık düştü. İnanamıyorum. Ay efsanevi sandık düştü. Gümüş sandık zannettim. Haydar prenses atacak adam he. Yendik arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Yendik. Ben de biraz video çekmeye başlamıştım. O efsanevi sandık çıktı. Arkadaşlar videonun şansına efsanevi sandık çıktı. İnanamıyorum arkadaşlar. Efsu sandık çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar ömrüm boyunca böyle bir şey görememiştim arkadaşlar. Efsanevi sandık arkadaşlar. Efsu patlattı. Efsu patlattı arkadaşlar. Bir gün mü? Bir gün arkadaşlar Efsu patlattı videonun şansına. Hemen aşağıya ver. Efsu abi Efsu. Efsu patlattı arkadaşlar. Ay ben bir kristal daha lazım bize. Hayır hızlandırmayalım.